H. Jellyfish. Yung next naman. Shrimp. Shrimp. Spell mo nga. Spell mo pa yung shrimp. That's na. Tapos na. Ano yan? Starfish. Starfish. Fish. Octopus. Fish. Butterfly fish daw yan. Jellyfish. Ito daw, triangle fish daw to. Ano to? Ano to ng fish? Ito. Ha? Yung yellow. Yung ano niya ata, yung palikpik niya. This, ano niya? Niya. Swim siya. Tropical fish. Niya. Ito, ano yan? Ito. Dolphin. Ha? Hindi. Yung mas big. Ano yan? Whale. Yun. Yan, yun. Dolphin. Isa. Horse. Parang seahorse. Seahorse. Horse. Ano daw to? Ano yan? Sit daw. Squid. Ito naman yung katabi. Crab. Isa. Ito. Ano daw to? Ano daw yan? Fish. Yung kabila. Hindi, yung kabila yung green. Yan. Fish daw ito. Fish daw. Ito. Ano yung ito ng fish? Yung ano nga niya, yung palikpik. Yung tawag doon. Basta yun. Ito. Pufferfish. May Spike siya. spike. Yung spike. Tropical fish. Ano daw to? Clownfish. Ito. Ano daw to? Seal. Seahorse. Seal. Ano daw tong fish? Angelfish. Jellyfish. Ito. Shark. Yung kabila. Whale din. Very good. Tapos na. Yung una muna. Ano to? Animals. Animals.